Hugh. Bore da bawb, bore braf i'r picnic. Gewn ni ddechrau'n hoedfa felly drwy canu'r emyn cynta. Mawr dy ffyddloneb fy niw yn dy nefoedd. Triw da ddewyd bob amser i ni. Cadarn da i'r diwgaredd ni fetha, ddoi, heddiw'r un, a thragwyddol wyt ti. Morgan yn dod I ddarllen nawr, Morgan. Daw'r darlleniad bore yma o Llyfr y Salmau, pennod 111, a bydd ni'n darllen y pennod I gyd. Molwch yr arglwydd. Diolchaf i'r arglwydd am holl galon yng nghwmni'r uniawn yn y gynulleidfa.
Mawr yw gweithredoedd yr arglwydd, fe harchwilir gan pawb sy'n ymhyfrydu ynddynt. Llawn anrydedd a mawredd yw ei waith, a saif ei gyfiawnder am byth. Gwnaeth i ni gofio ei ryfeddodau, graslon a thrigarodd yw'r arglwydd. Mae'n rhoi bwyd i'r rai sy'n ei ofni ac yn cofio ei gyfamod am byth. Dangosodd i bobl rym ei weithredoedd trwy roi iddynt etifeddiaeth y cenhedloedd. Y mae gwaith ei ddwylo yn gywir a chyfiawn, a'i holl orchmynion yn ddibynadwy. Y maent wedi sefydlu hyd byth, ac wedi llunio o wirionedd ac uniondeb. Roes waredigaeth i'w bobl, a gorchymyn ei gyfamod dros byth. Sanctaidd ac ofnadwy yw ei enw. Dechrau doethineb yw ofn yr arglwydd. Y mae deall da gan bawb sy'n ifedd, ei mae efoliant yn para byth. Amen. Gawn ni weddio. Gawn ni droi at Dduw. Gawn ni weddio. Ein tad, ni'n diolch i ti y bore yma bod gyda ni y fynegiant o'r hyn wyt ti, bod ti wedi dwaith yn ni yn dair di, sio ti niw ti, a beth ti wedi gwneud dros ni. Ac yn ni goffo cyfesu arglwydd bod ni'n esgailus, a bod ni'n bach yn araf i weld pwysigrwydd dair di, a bod ni'n bach yn gyndyn arglwydd i fynd ati ddi, fel nath y brwat yn y darn bach yna, yn y gysyleth yna, i fynd ati ddi, i ddysgu ac i wybod dair di. So maddau ni hynny, bod ni ddim o ein diw ni'n gymryd di o ddifri fel dylun ni. Ac i ni gofyn arglwydd bod ti yn adnewyddu ni nawr, bod ti'n chwilio o'i calonau ni, bod ti'n dangos i ni bod neb ond ydi gyda ni yn y nefoedd, ac i ni cyffesu arglwydd yn y bôn bod ni ddim yn dymuno neb arall, as mae gen ti mae gairiau bywyd trygwyddol, gairiau yna sy'n arwain ni i fywyd trygwyddol, i'r lle yna le byddwn ni gyda Iesu am byth. Ac i ni diolch i ti am hynny, ac i ni'n gofyn nawr i ti fod gyda ni yn yr Oedfa hon, i ni'n cymlwyno'n hunain i ti arglwydd, ti'n gwybod le ni sefyll ger dy ffron di y bore yma, beth sy'n ein calonau ni, beth sy'n wedi pwyso ar ni wythnos yma, beth sy'n wedi lloni yn calonau ni, i ti'n ymwybodol arglwydd bod yna bethau mawr yn pwyso o'r rhai yn yr eglwys yma, mae'r rhai yn galaru, ac i ni'n cyflwyno nhw i ti, yn dyner iawn y bore yma, ysgweli ti bod yn dda. I ni'n cyflwyno eraill sy'n teimlo'n llesg, eraill sydd wedi colli awydd, efallai i ddod arglwydd, ni'n cyflwyno rhaina i ti hefyd. Ac drwy'r cyfan arglwydd, i'n ti ddod i ni gyd at y ti di hunain, i'n huno ni mewn addoliad y mawl i ti. As y dyledus arglwydd, mae mawl yn ddyledus i ti, yw ti'n fawr ac yn ogyneddus, ac o arglwydd i ni i ti i ni'n talu ein mawl y bore yma. Felly dangos i ni Iesu ysgweli di bod yn dda, arglwydd maddau i ni ein diffygion, ein pechodau, ein crwydiadau, a ffordd wirdwedig i ni'n gallu bod arglwydd yn aml iawn, ffaith bod ni'n gallu bod yn osyngiedig i'n emosiwn, i'n teimladau, i'n sefyllfaoedd arbennig, i'n ymgylchiadau. Maddau ni arglwydd, bydd yn trigarog wrth ni, yn nesau ato ni ysgweli di bod yn dda yn yr Oedfa hon, arglwydd. Darchafau enw Iesu ci, ysgweli di bod yn dda trwy'r cyfan. Ni'n cyflwyno ein hynwyliad, ni'n cyflwyno ein teuluoedd, ni'n cyflwyno pobl arglwydd sy'n ar ein meddwl ni i ti. Ni'n cyflwyno yn arbennig yr eglwys sy'n dioddau arglwydd. O rai sydd ddim yn gallu cyfarfod mor rwydd ac i ni'n cyfarfod y bore yma. Y rai sy'n mynd trwy bethau erchyll arglwydd mewn llefydd fel Nigeria, fel yn Iran, Iraq ac yn Pakistan arglwydd. Allen ni fod yn enwi cymaint o wledydd, gorfod o wledydd arglwydd, le mae'n anodd bod yn ddilynwr i Iesu arglwydd. Ac i ni'n cofio nhw bore yma, i ni'n cyflwyno nhw i ti, i ni'n gofyn i ti i cael enogi nhw, i cysuro nhw, i roi hwb ymlaen, ac yn nhw'n sylweddol i bod ni yma yn ein moethusrwydd, yn rhwyddineb arglwydd, a ni cyflwyno nhw yn anwyl i ti. Felly arglwydd, lliw ni nawr, ysgweli di bod yn dda, bydd yn agos ato ni, am weddill Oedfa, mwyn gogineddu Iesu, ac iddo fe, ac iddo fe yn unig dod o goniant, ysgweli di bod yn dda. Amen.
Nawr mae'r premium, nawr ni wedi cyrraedd y pwynt yma, le ni'n canu can newydd. Os ych chi'n dilyn rhannu, os ych chi wedi edrych ar rhannu, diolch i Sian. Sian wedi cael y brynwyf arbennig o roi ar rannu, so fel paratod. So, beth sy'n digwydd bod ni'n... na i Sian wario fe trwyddo. I ni'n canu y ddoi bennill cyntaf wedyn y kitgan. All right? So, falle bod hyn yn ddiang hyn, right? Falle bod chi'n gwybod hyn i gyd, bod chi wedi bod yn marfer ers nos iau yn gyson drwy'r dydd, ond jyst cyfle i ddysgu can newydd. So, bydd Sian yn wario fe trwyddo, wedyn newn ni ddechrau eich rhannu fi. Diolch.
trial hwnna mas. Gobeithio wnaeth i aros nawr, nawn ni ganu honna unwaith eto, rhywbryd eto yn y dyfodol. Diolch i Sian, diolch i bawb arall, diolch i Geraint yn arbennig am sort o mas y slides hefyd. Oedd bore dydd Mawrth diwetha yn eitha special fan hyn. Bore dydd Mawrth yn tueddu fod yn special achos bore coffi, ond dydd Mawrth diwetha oedd hi'n special iawn achos o'n i'n dathlu penblwydd priodas Diamond Howell y Meryl a hefyd y penblwydd John. So beth y gwyddoedd bod ni'n boddi mewn cacennau special, blathus. Oedd Orius Meryl a Howell wedi gwneud cacenni cupcakes anhygol yma, lyflu yma. A wedyn oedd Helen wedi gwneud y gacen llawn hufen, mefus. So, gret i bobl fel fi sy'n trio colli pwysau, mae bore coffi yn anodd. Ond beth y gwyddoedd, fi'n cofio, beth sy'n sefyll mas ar gyfer bore dydd Mawrth diwetha, bod fi'n cael ei lan i'r hatch a gwelais i rhywun wedyn, nas enwyr, rwy'n mynd i enwyr person yma, mae'n digwydd bod yma, bore yma, ac oedd hi wrth i bodd, oedd na le oedd hi, ac am bita un o'r cacenni cupcakes yma, nath Oedfa'R Bore, o'n nhw'n special. Ac chi'n gallu weld ar ei wyneb a mwynhad. A gweud y gwir oedd hi yn gwenu o glist i glist. Dylech chi fod wedi tynnu llun o'n yn y ffilm o fe, wedi clip o fe. Dylech chi'n fod wedi... Nawr bod ni'n dangos clips, a gallwn ni... The world is... Go boys, mae potential ys e. Ac wedyn, ar ôl mwynhau, yn y gogledd, byddwch chi'n gwaith claddu, byddwch chi'n claddu capian, byddwch chi'n claddu pan chi'n claddu rhywbeth, pan chi'n bita rhywbeth. A na siwt oedd e'n cael. Ac unwaith oedd hi'n gallu ffindio geiriau, gweithio y hufen dros ei wyneb, oedd hi'n dechrau canmol o ffindio geiriau i ddweud pwy mor wych oedd y cacenni yma. Ac oedd ei wyneb yn pictio rhoi cyfaddu ac oedd hi'n ymgolli yn y profiad. A mewn ffordd, na beth yw ein testyn ni bore yma. Na beth yw ein testyn mawl i ddiw. Ni'n ymgolli yn y peth yna i ni mwynhau. Ni'n ymgolli. Ac na un ffordd, tres i feddwl am un ffordd o ddisgrifio mawl. Yn siŵr bod chi'n gallu meddwl am ffyrdd eraill o ddisgrifio sut ni'n ymateb i ddiw a'r ymateb sydd gyda ni i ddiw. I ni'n ymateb bob amser ydyn ni, rhywbeth ni'n mwynhau. A dyna beth mewn gwirionedd yw mawl i ddiw. A sgwni beth fyddwch chi'n defnyddio, sy'ch chi wedi goffod dod lan fy dyd. A mae'n hen bryd, mae'r bobl yn ei 70au wrth i eddi, yr hen oed, cyn bod hir, gobeithio welwn ni rai eraill, rai ifancach yn dod braf gweld Morgan yma. Ond sut byddwch chi yn disgrifio mawl? Ac dyna un darlun. A dyna un pwnc ni bore yma. Allan o salm, falle oedd Morgan y bore yma, ac adnodau 1 a 2 yn arbennig. Canolbwyntio adnodau 1 a 2, molwch yr arglwydd, diolchaf yr arglwydd yn holl galon, y cwmni'r un iawn, yn y gynulleidfa, mawr yw gweithredoedd yr arglwydd fe archwilir gan bawb sy'n ymyfrydu yn fynd. Dyna testyn. Ac mae yna 4 sy'n ni'n meddwl, falle byddwch chi'n gallu achwynegu at hyn, a mae'r 4 pre-reswm yn foli, sef bod ni'n dangos taw Duw, a Duw yn unig sy'n haid i cael ei foli, dim ond Duw sy'n haid i cael ei foli, a i gydnabod wedyn bod ni'n gwybod pwy yw Duw, bod ni'n deall sut i'n yw e, a beth mae wedi'i gwneud dros ni, so dyna pam ni'n dod, i dod ynghyd i ddangos ag i brofi i bresenoldebe, i ddod ynghyd i brofi i bresenoldebe drwy ei air. Mae wedi addo hynny, a ni'n gofyn iddo wneud hynny, ble mae 2 neu 3, ac ni'n ymateb wedyn mewnegu yn gwerthrogiad. A wedyn, mae'n mawl ni yn dystiolaeth i'r byd. Mae'n dystiolaeth i'r byd tu fas, a mae'n Duw, am fawr eiddau'n Duw ni. Mae'n dystiolaeth, falle bod ni'n anghofio hynny. So yn y salma, 111, fel oedd hi wedi goffi fi rhif NHS, beth bynnag, a fi ddim i gefndir y salma bore yma. Mae salm nesaf yn bar fel arfer bod nhw'n cymryd nhw at gyda'i gilydd. Mae
Salm ma'n disgrifio natur Duw, a mae'r salm nes yn disgrifio natur y Cristion, y Credadyn. Ond edrych ar adnodau 1 a 2 yn gryno y bore yma, gobeithio, achos bod y salm yma yn anogaeth i ni foli Duw. Molwch yr arglwydd, mae'n dweud. Molwch yr arglwydd. Hynny yw, beth sydd gyda ni mewn sylw, mae mawl yn destun anferthol, fel gallech chi ddychmygu, a fel ych chi'n gwybod, ond y mawl i ni'n fynegu mewn geiriau sydd dan sylw mewn gwirionedd gyda fi yn bore yma. A pedwar peth eto am yr agweddau yma ar fawl. Hynny yw, mae mawl yn tafu o'r galon, adnod 1. Mae'n digwydd ar y cyd ac yn cyhoeddus, adnod 1 eto. Mae'n ymateb i waith a chymeriad Duw, adnod 2. Ac mae'n dod yn sgil astudio. Ac dyna le ni. So, pwynt cyntaf sydd gyda fi. Ble mae mawl yn dechrau bore yma? Ble mae mawl wedi dechrau? Ydy dechrau fyny chi wedi cerdded drwy drws na? Wel, nag yw. Mae'n dechrau yn y galon. Mae'n dechrau gyda'r galon unigol, gyda'r profiad unigol wrth bod Duw yn ymwneud i ni. Na le mae'n dechrau. Ac, so, dwi ddim yn bosib moli Duw a bore yma, os nag yw eich calon iawn, os nag ych chi wedi profi myddaiant gan Dduw, os nag ych chi'n nabod yr agl Iesu, os nag ych chi wedi cael eich aileni, os nag ych chi wedi cael y galon newydd, os dim pwynt chi ddim yn moli Duw. Os chi wedi troi lan bore yma a meddwl bod chi'n moli Duw, chi ddim. Os nag ych chi mewn perthynas gyda Duw, chi ddim yn moli. So mae rhaid, cyn bod fi'n dechrau, cyn bod fi'n dechrau drafodaeth yma, beth yw moliant, beth yw addoliad, gofyn i bawb. Gofyn i ni'n hunain, chwilio'n hunain, ydyn ni wedi profi myddaiant parhodau drwy aberth Iesu Grist. Ydyn ni wedi profi ar y myddaiant na, ydyn ni, ych chi'n sicr, ych chi'n gwybod ni, a bod gyda chi galon sy'n moli Duw. Os nad ych chi, beth sy'n dal ych chi nôl? Erbyn hyn, beth sy'n dal ych chi nôl? Chi wedi clywed negeseuon tebyg wythnos ar ôl wythnos. Os nad ych chi yn nabod yr arglwydd Iesu fel eich gwiredw, beth sy'n dal ych chi nôl? Trafodwch chwiliwch, gofynnwch, beth sy'n dal ych chi nôl? Os ydych chi'n nabod Iesu, chi'n gwybod bod gyda ni destun mawl ardderchol bore yma. A dyna pam ni'n moli, achos bod gyda ni destun arbennig. So mae mawl felly yn cael ei ysgogi gan beth sy'n digwydd yn unigol, rhyngom ni a Duw. Beth mae Salmedd yn dweud? Mae'n diolch i'r arglwydd a'i holl galon. Hynny yw, os ni fod i gael i Duw yn holl galon, ni fod i foli Duw yn holl galon. Dim rhan fach, dim hanner y cyfan, dim byd llig oer fan hyn, dim byd diawedd, dim byd half-hearted, cyndyn araf, ymroddiad llwyr sydd fan hyn. Llawn, holl galon, achos bod Duw wedi ymwneud i ni. Nos Sul diwetha, nath John darlunio yn glir yn dweud am gysegriad Iesu i ni, bod Iesu ddim wedi dal yn ôl. Oedd Iesu ddim wedi dal yn ôl. Oedd wedi rhoi hyn yn llwyr i ni. Ac i ni fod i ymateb trwy roi ein hunain yn llwyr Iesu. Am gysegriad llwyr, dim dal yn ôl, dim dal. So, le ni quick check bore yma, le ni bore yma, 10%, y calon, siwmach calon, 10%, 20%, 20%, bosib, 30%, uwch, lawr, sy'ch chi'n teimlo, mesur eich calon cyn bod chi'n dod yma, os bod chi'n bod le chi. Os beth yw profiad y Cristion? Wel, profiad y Cristion yw bod ni'n dechrau gyda galwad bersonol gan Dduw ar eich calon chi, ar eich bywyd chi. A wedyn mae tynerwch Duw yn anharwain ni at edifeirwch, ac ni'n galw allan wedyn ydy, am fyddaiant, ac ni'n gweld rhyfeddod beth mae Iesu wedi dweud ar y groes. Ni'n gweld y rhyfeddod yna, ac ni'n ymateb iddo fe, ac ni'n credu ynddo fe. Ac wedyn ni'n mynd ymlaen yn y bywyd Cristnogol, yn wrth bod ni'n mynd ymlaen yn y bywyd Cristnogol, i ni'n treulio amser gyda fe, wrth ein hunain a gyda'n gilydd. Ac mae ni'n ymateb iddo fe, ymateb i'r hyn mae wedi gwneud, hyn yw fe. Ac mae hwnna'n creu ymateb i ni. Ac
Chi wedi profi hynny? A dwi wedi profi hynny. Mae'r holl galon yma, busnes holl galon yma, yn her aruthrol yndi. Os ni'n onest, mae'n her aruthrol. Mae Wesley fi'n credu yn dweud yn Iemin, come thou fount of every blessing, tune my heart to sing thy praise. Mae'n gyfeithi Cymraeg i gael o'r Emin na, ond yn ffodus, dyn nhw'n wedi gyfeithi a ddwy linell yma quite fel la. A ddim gwybod os gyda chi, fel ni, os gyda chi piano, sy'n ebi diwno yn ddiweddar. Os gyda chi piano yn y tŷ, mae'n digwydd yn y fe, mae pawb yn prynu pianos, neu wedi etifeddu piano, a wedyn chi ddim yn tiwnio fe. Ac mae bosib, mae'n debyg, bod i heb gael ei tiwnio ers blynydde, mae'n bosib, os nag yw e wedi cael ei tiwnio ers 20 mlynedd, mae'n debyg, mae'n bosib tiwnio fe a cael ei nôl mewn tiwn. Maen nhw'n gwaith o fi, nid bod fi'n expert amlwg ar y peth, ond mae'n bosib. Hynny yw, bod rhywun yn gallu dod mewn a chi'n gwybod, maen nhw'n achwilio peth, maen nhw'n tynnu rai pethau bant, maen nhw'n disodli rai pethau, maen nhw'n rhoi rai pethau yn ei lle. Tanau newydd, yr hammers newydd, beth bynnag, maen nhw'n tynnu y llwch mas, siwr o fod, a popeth, a maen nhw'n mynd trwy fe. A maen nhw'n gallu neud e. Maen nhw'n gallu neud e. Gweithio, os nag eich piano chi wedi cael ei diwno os blynedd, maen nhw'n gallu neud e, mae'n debyg. Maen nhw'n gallu neud e. Ond mae'n cymryd sbel. A mae'n gostus. Mae'n gostus i diwnio y piano. A mae'n gostus i diwnio yn coloni ni. Mae'n gostus. Mae'n gostus. A mae'n cymryd sbel. A mae'n gostus achos mae'n golygu ymdrech yn dweud. Mae'n golygu ymdrech. Dim yn ware bach, mae tiwdio yn coloni ni fel bod ni'n gallu moli diwn iawn a gwerthfawrogi Iesu iawn. Mae'n gostus. A mae'n gostus oherwydd dim ond trwy aberth Iesu mae modd tiwnio yn coloni ni. Cost aberth Iesu sy'n peri bod yn coloni yn cael ei tiwno. A'n aberth Iesu, a'n ei wad e'n unig, mae sort o mas yn coloni ni, mae tiwnio yn coloni ni. Na'r gost o diwnio yn coloni ni. So ni'n troi, ni'n byw ar aberth Iesu, ni'n byw wrth y groes, ni'n mynd ganu ar ddiwedd wrth troed y groes. A di'r groes na'n special i ni, fel bod yn coloni ni yn cael ein tiwno, yn gwerthrogi, ac yn cael ein symud, ac yn cael ein gwefreiddio gan beth mae Iesu'n wyni. Adi. Dim ond drwy aberth Iesu, mae tiwnio yn groes, a tiwnio yn calon ni. Dim ond drwy fe. So beth sy'n eisiau ni wneud, beth sy'n eisiau fi wneud, yn aml iawn, pan mi'n teimlo yn llesg ac yn o'r ac yn ddiawedd, beth sy'n eisiau fi? I gydnabod hynny. Bod fi'n gydnabod, bod fi'n cyffesu hynny, bod fi'n gwaith y diwedd. Fi'n ffili, wi ddim yn gallu. O'r yma, wi ddim yn gallu. A wyth y sef, wi ddim yn mateb i hynny fel dyn ni. A wedyn, i ymbil am yr ysbryd glan. Ymbil am yr ysbryd glan. I diwnio ein coloni ni. Yr ail bwynt. Mae mawl yn digwydd ar y cyd ac yn ngoeddus. Wedi sort o mas yn coloni ni, wedi tiwnio yn coloni ni, dyna un rhan o'r peth, hanner y peth. Os mae mawl yn anghyflawn, os nag yw'n cael ei fynegu'n coeddus, mae'n anghyflawn. Ni'n gwybod ni wedi bod drwy Covid, a ni wedi gweld mae capeli eraill, chi'n mynd o gwmpas y capeli, ac yn gweld bod effaith hynny, bod pobl ddim yn troi lan bellach. Mae rai pobl yn gweud, wel, maen nhw'n gallu gwneud gatre, wel, dyw e ddim wir nag yw e, dyw e ddim yn wir. Mae hanner peth yw beth chi'n gwneud gatre yn y dirgel yn unigol. Hanner arall yw beth ni'n gwneud gyda'n gilydd. Ni'n dod ynghyd i foli Duw. Calvin, dyfyniad gan Calvin. Calvin yn nodi hyn, wrth siarad am yr salm arbennig hon. Calvin yn gweud bod y person sy'n allwys i galon mewn teimladau diolchgar tuag Dduw, hefyd yn mynegu i foliant yn uchel ar goedd. So, chi'n gwneud yn unigol, ger bron Duw, yn eich amser private eich hunain, ond mae hefyd yn lledu allan. Mae'n cael ei allwys mas ar goedd. Neu fel arall mae'n gweud, bydde Duw yn cael ei amddifadu. Duw yn cael ei amddifadu o hanner yr anrhydydd sy'n ddyledus iddo. Bydde Duw yn cael ei amddifadu o hanner yr anrhydydd sy'n perthyn iddo.
ni'n amddiffadu Duw. Wel, mae hwnna'n arswydus yn meddwl bod ni'n gallu amddiffadu Duw o'r enrhedus sy'n perthyn. Na, dim i'n wneud hynny. Na, dim fi wneud hynny. Mae'n argoedd i rhywun yn dweud. So mae dau a hanner i'r enrhedus sy'n cael ei roi yn ddiw, moliant coeddus a moliant private. Mae cyfatebiaeth, mae'n goffa bod cyfatebiaeth, match rhwng y ddau hanner. Mae'n goffa bod, maen nhw'n ffitio at ei gilydd. Ac na beth i ni'n wneud. A mae dod, ni'n gwybod hynny, yndyn ni, mae dod ynghyd fel hyn, yn llesol, falle dim y bod yma, ond fel arfer, bob di syl arall, mae'n llesol, bydd ei henw, ond mae'n llesol, achos bod ni profi presenoldeb Iesu trwy air. Yna beth pam ni'n dod, ni'n profi presenoldeb Iesu trwy air. Mae di addo hynny, mae di addo bod yn bresennol. A wedyn ni'n cael ein bwydo, ni'n cael ein cynnal, ni'n cael ein herio, a ni'n cael ein cysuro. Ac yn weithiau ni'n ymateb mewn rhyfeddod. Mewn rhyfeddod. A diolchgarwch am hyn mae di wneud. I atgyfnerthu ni wedyn i fynd ymlaen. Gyda'n gilydd, fel tystiolaeth i'r byd sy'n yn cwmpas sydd ddim yn credu. Ni'n cael ein atgyfnerthu, mae'n hwb ymlaen. Mae dod, falle bym heddi, ond bob tro arall, mae'n hwb ymlaen. I ni allu cefyd gyda'n gilydd i foli ac i dystiolaethu i Iesu am beth mae'n gwneud. Os chi'n edrych ar adnod 1, diolchaf i'r arglwydd ym mholl galon yng nghwmni'r union ac yn ei gynulleidfa. Mae yna 2 derm fan hyn, ac pam defnyddio 2 derm? Beth mae'n sôn amdano fe? Pam defnyddio cwmni'r union? Bydd hwnna'n ddigon, bydde fe? Weithiau chi'n meddwl, wel, pam yn defnyddio 2 beth? Os yna pwynt, iddo fe defnyddio cwmni ac gynulleidfa? Ydyn nhw'n meddwl yr un peth? Wel, ydyn mewn gwirionedd, maen nhw'n meddwl yr un peth. Yr un bobl ydyn nhw, yr un gynulleidfa ydyn nhw. Ond 2 wedd wahanol sydd gyda ni fan hyn, 2 agwedd wahanol ar yr un bobl. Cwmni'r union, a meddwl cwmni ni. I ni yw'r rhai union, y rhai sydd wedi cael ein cyfiawnhau drwy ffydd, y rhai sy'n iawn gyda Duw, cwmni. Mae cwmni yma. Ond hefyd, a gynulleidfa, mae'n debyg, so chi'n mynd yn ôl y Hebraeg, a na fi ddim blino chi gyda hwnna, ond y gynulleidfa yw'r rhai sy'n edrych at Dduw. So mae gyda ni 2 wedd, y rhai sy'n edrych at ein gilydd, y rhai sy'n gyda'i gilydd, cwmni, a'r gynulleidfa a'n perthynas i Duw. Perthynas a'n gilydd, cwmni, cynulleidfa, perthynas gyda Duw. 2 wedd, y rhai sy'n caru Duw, a rai sy'n caru'n gilydd. Mae'n asiad, mae'n uno mewn addoliad. Mewn mawl, mae'n perthynas a'n gilydd, a perthynas gyda Duw yn dod at ei gilydd. Mae'n bwysig. So, os nag yw un yn iawn, os nag yw ni'n iawn gyda'n gilydd, neu os nag yw perthynas â Duw yn iawn, os ddim pwynt i ni addoli mewn gwirionedd. Mae'n addoliad yn ddiffygiol. Mae'n anigonol. Mae'n Dwi ddim yn beth mae Duw am i ni wneud. A mae'n annibyniol. Os yna gen i'n iawn gyda'n gilydd. Mae'n her. Os oes rhywun fan hyn sydd ddim wedi sort o pethau mas gyda'i gilydd, newch e, achos mae'n amharu ar ei mawl. Mae'n amharu ar ei mawl. Os nag ych chi'n iawn, os ych chi'n teimlo rhywbeth tu at rhywun arall, mae'n amharu. A mae'n undod a'n mawl. A dyna pam mae'n cyfeirio. Cwmni'r union, cynulleidfa, 2 gilydd, 1 peth, 2 wedd wahanol. Trydydd pwynt. Ac mae mawl wedyn yn ymateb i waith a chymeriad Duw. Nawr, efallai bydd y rai o'n chi yn gweud, wel, boes bach, mae hwn yn bwnc mawr. Chi'n gwybod, really, beth yw mawl, beth yw molyd ni, ond yn bywyd ni i gyd. Hynny yw Rhufeinied 12, pennod 1, a Rhufeinied 12, adnod 1. Beth mae Paul yn dweud? Siwr bod ni'n ffili aros nes bod ni'n cyrraedd pennod 12. Beth bynnag. Am hynny, yr oedd yn ymbil arnoch gyfeillion, a thail tosturiaethau Duw i'ch yffrymu eich hunain yn aberth byw. Sanctaidd yn derbyniol gan Dduw. Felly y rawch iddo addoliad ysbrydol.
So ni'n gwybod hynny, mae'n bywyd ni gyd yn fawl, ynddo fe? Mae'n bywyd ni gyd yn fawl. Ond fel wedi siarad y dechrau, beth sydd gyda fi dan sylw y bore yma yw'r hyn ni'n fegu, hyn ni'n I fynegu mewn geiriau. Mae mawl yn fawr achos bod Duw yn fawr. Mae'r pwnc yn fawr, a na ferthol, byddwch chi ddim eisiau fi fod mynd un trwy'r bore yn trafod pob agwedd. Ond rhai agweddau sydd gyda ni, ond hyn ni'n fynegu, hyn ni'n datgan I Dduw sydd gyda fi dan sylw. Ond hefyd, mae mawl yn fwy na jyst canu. Mae yna temptasiwn mewn rhai llefydd, mae yna duedd mewn rhai llefydd I sôn am fawl jyst fel canu. Diddorol iawn bod yna dair ystyr i'r gair yn groeg, yn Hebraeg, dim groeg, mae yna dair ystyr mae'n debyg, un ohonyn nhw canu, llall yw dwaed, llall yw cyffesu. Mae yna 3 pheth sy'n deillio o'r gair yn Hebraeg. Yn Hebraeg, i'r Iddewon, mae yna 7 math o ddoliad, so chi'n falch bod fi ddim yn mynd trwy rhain I gyd bore yma. Ond mae mawl yn fwy na jyst canu. Mae canu yn hanfodol ac yn bwysig iawn, ond chi'n gallu troi lan I rai eglwysi a maen nhw'n sôn am y grŵp mawl, Sian yw grŵp mawl ni. praise, a worship leader. So chi'n mewn eglwys arall, fel y Sian yw worship leader. Wel, fan hyn, I ni'n cymryd bod popeth yn fawl. Bod y cyfan oll ni'n neud o'r alwad I addoli, o'r darlleniad, o'r weddi a'r bregaeth I gyd yn fawl. I ni'n cymryd hwnna. A mae hwnna'n iawn, ynddo fe? Mae hwnna'n iawn. A dyna beth sy'n iawn. Ond chi'n sylwi ac yn y salm yma, so chi'n mynd ymlaen I ddarllen, mae yna balans rhwng y ffordd mae'n moli Duw am ei waith, am beth mae wedi wneud, a moli Duw am pwy yw e. A mae yna balans wedyn. Mae cymeriad Duw yn dod i'n amlwg, mae'n cael ei ymlygu, mae'n cael ei fynegu ni trwy beth mae wedi wneud, ond dwi, ysgwrs fwrdd. Ond mae yna balans yn y salma, mae'n taro chi wrth bod chi'n mynd trwyddo fe. Yn adnod 2, mawr yw gweithredoedd yr arglwydd. Mawr yw gweithredoedd yr arglwydd. Ond sut mae gweithredoedd yr arglwydd yn fawr? Achos bod nhw'n dangos cymeriad Duw. Maen nhw'n dylunio cymeriad Duw. Maen nhw'n dangos yn ein glir. Hyn mae wedi wneud yn dangos pwy yw e. Hynny yw, mae e'n wneud I gymeriad yn amlwg. Hynny yw, adnod 3, llawn yn rhydedd a mawredd yw ei waith, a beth sy'n dod nesaf, a saif ei gyfiawnder yn byth. Hynny yw, Duw sy'n gyfiawn sy'n fan hyn, sy'n gweithredu a rannu bobl bob amser yn gyfiawn. Dyna beth sy'n ewch I mlaen I adnod 4. Mae'n gweud i'n peth, wnaeth ddim I gofio I ryfeddodau graslon a thrigarog i'r arglwydd. Mae'r balans yna. Y pwynt yw, ydyn ni'n cael y balans yn iawn yn yr hyn I ni'n fynegu yn ein hamser ger bron Duw, yn ein gweddiau, yn ein addoliad personol, yn ein addoliad fan hyn. Ydyn ni'n cael y balans yn iawn, sef bod ni ddim jyst yn cael yn bwyntio beth mae Duw wedi wneud. Mae hwnna'n wych, wrth gwrs bod hwnna'n bwysig iawn, neu bod ni ddim yma, ond hefyd sut mae hyn mae wedi wneud yn ymlygu I gymeriad I ni. Y gymeriad. Ond wrth gwrs, pinnacle I waith yw adnod 9 fan hyn. Siwr fod tawr Exodus a'r cyfnod yn anialwch i'r cefndir i'r sam, sy'n chi eisiau mynd mewn iddo fe yn ddyfnach, ddim fel fi bod yma, ond mae'n dweud, rhoes waredigaeth yw bobl, a'r gorchymyn a'i gyfamod dros beth. Beth yw hwnna? Beth yw'r waredigaeth mae wedi rhoi? Wel, y waredigaeth Exodus yn y cyd-destun ni, ond I ni, sut mae wedi gwared ni? Trwy aberth Iesu Grist, trwy'r groes. A dyna beth sy'n dangos I gyfiawnder. Sut mae Duw yn gweithredu yn iawn dros ni, sut mae Duw wastad yn gwneud hyn sy'n iawn, achos bod wedi aberthu I fab dros ni. A mae'n gweld mae'n gweld beth mae wedi wneud, rhoes waredigaeth yw bobl, a beth mae hwnna'n dangos bod hi'n cadw I gyfamod, bod hi'n cadw I ddewyd, mae'n cadw I air, mae'n driw I air, mae'n driw I bwrpasau fe, a mae wedi ymlygu hynny yn yr arglwydd Iesu Grist. Pinnacle. Dyw mawr rhyfeddodau maith, rhyfeddol yw pob rhan o thwaith, ond dwyfol ras mwy rhyfedd yw na holl weithredoedd o bob rhyw. Pa ddiw sy'n maddau
fel tydi, yn rhad, a'n holl bechod yn ni. Mae'n y berygl falle, bod ni'n esgylio'r balans yma. Trwy'ch y mas, mae'n her. Mae mor roedd yn gweddiau ar goedd, just nodi beth mae Duw wedi wneud. A bod yn ddiolchgar am hynny, am hwn yn iawn. Mae salmydd yn wneud hynny fan hyn. Ond mae disgrifio person Duw a person Crist a beth mae Crist wedi wneud. A jyst am golli yn ei gymeriad ei natur i. Yn gallu bod weithiau ddim mor amlwg. A dyna'r her i ni, bod ni'n cael y balans. A bod gwaith a chymeriad Duw yn creu ymateb yn ni. Yn ymateb i waith a'i gymeriad. Ac yn ola. Mae mawl yn digwydd a sail astudio. Mae mawl y salmydd yn tarfu o ble o ei ddealltwriaeth o Dduw. Mae'n ymyfrydi ynddo oherwydd wybodaeth am Dduw a'i adnabyddiaeth honno. Adnod 2. Adnod 2 yn enwog iawn. Enwog iawn, mae'n debyg. Neu bod fi wedi bod yna, a mae'n debyg bod yr adnod hyn ar wal labordy Cavendish yn Prifysgol Caergrawnt. Yr adran ffisig mae'n debyg erbyn hyn, ond mae labordy na wedi gweld sawl gwyddonydd enwog iawn. Falle byddwch chi'n gallu enwi rai ohonyn nhw. Sydd wedi cyflawni pethau mawr ar ystyr yw. Bod y bobl sy'n fod i weithio fyna yn archwilio y pethau hyn, oherwydd bod nhw'n dangos gogoniant Duw. A dyna'r ystyr. A diddorol iawn, oedd rai o ni wedi sylwi cwbl o wythnosau yn ôl bod ysgol Llanidloes dan y lach am y ffaith bod nhw hefyd yn siŵr bod yn gytbwys ynglyn â beth maen nhw'n gyflwyno. A dyna, os bod fi'n gweld llun o ysgol tu fewn i ystafell ddosbarth oedd yn dod dan faeniodaeth yn ysgol Llanidloes, ysgol uwchradd Llanidloes. Dyna oedd yr adnod hefyd fyna, adnod yma. Ac anogaeth sydd fan hyn i archwilio beth mae Duw wedi wneud. A mae gair archwilio fan hyn, sy'n cael ei gyfieithu fan hyn yn y Beibl Cymraeg Newydd Diwygiedig, yn Hebraeg, gair darach, yn golygu chwilio mas, ceisio o ddifri. A mae'r ESV yn cyfieithu peth fel hyn, study. Great are the works of the Lord, studied by all who delight in them. Studied by all who delight in them. Great are the works of the Lord, studied by all who delight in them. Hynny yw, mae'n golygu ceisio yn ddyfel rhywbeth sy'n ar gael. Beth sy'n ar gael i ni? Wel, gweithredo Duw. Ble maen nhw'n ar gael i ni? Yn ei air. So ni'n ceisio yn ddyfel, ni'n wylo mas, ni'n astudio nhw, ni'n mynd at iddi o ddifri. Hynny yw, ddim ar wari bach, mae'n dod i ddeall a gwerthrogi Duw a gallu ymateb iddo fe. I ni dod i ddeall Duw trwy ei ail, fel ni'n gwybod. Os ni'n mwynhau Duw, ni'n ganmol e. Os ni'n mwynhau Duw, os ni'n mwynhau rhywbeth, ni'n ganmol e. A mae salmydd yn dweud yn glir bod y mwynhad hwnnw yn tarddu o astudio Duw. O graffu ar gymeriad e, graffu ar beth mae hi'n gwneud. Nawr, tres i amcangyfreis i drwy rest yr aelodaeth yn ddiweddar. Y triol gweithio mas faint o bobl, beth yw canran y bobl fan hyn, sydd wedi profi bywyd coleg, astudio yn y coleg. A mae'n uchel iawn. Ar y cawt cyntaf, oedd beth i 60%, a fi siŵr bod yn bach yn uwch nhw yna. Mae yna dros 2 rhan o dair o bobl yn cynulleidfa ni fan hyn yn y tabernacl yn Llwynni ni wedi bod yn astudio. Oedd e'n delight, oedd e. Oedd e'n delight. Efallai oedd e ddim. Oedd e'n delight. Efallai bod e. Efallai bod chi wedi bobl sydd wedi astudio mathematics siŵr fod wedi mwynhau pob sum a gond nhw wedi wneud. Ond i rai eraill o bosib, oedd e ddim yn cymaint o fwynhad. Oedd e ddim cael bach o slog. Oedd e ddim... Beth sy'n cwestiwn i ni yna? Oedd ni rili wedi astudio. Chi'n troi lan, chi'n eistedd yna, chi'n gwrando ar ddalaeth, chi'n cael eich nodiadau. Chi'n mynd nôl, chi'n sgrennu traethawd, chi'n cael y roliad, a so what, chi'n cael gradd yn diwedd. A dwi'n teimlo bod fi wedi astudio. A dwi'n teimlo rili bod fi wedi mynd at iddi o ddifri.
I'm siŵr. Falle byddwch chi'n gweud, wrth gwrs bod fi'n feistr ar yn pwnc. Fi'n astudio go iawn, fi'n gwybod. So, ond byddwn ni ddim yn teimlo hynna. Ac o'n i'n meddwl am bobl sy'n cysalu y mastermind. Chi'n gweld nhw? Cysalu y mastermind i specialist subject i pwnc arbenigol nhw boys. Mi'n siŵr bod nhw'n gwneud hynny, achos bod nhw'n dewis rhyw awdur neu rhyw gyfnod mewn hanes neu rhywbeth ryfedd. A maen nhw'n gwneud hynny achos maen nhw'n mwynhau peth a maen nhw'n gwybod rhywbeth amdano fe. Mae dealltwriaeth yn dyfnhau wedyn a mae mwynhad nhw, chi'n gweld, yn dyfnhau achos bod nhw'n mynd ati ddi dysgu'r pwnc na. Oedd cydweithiwr i fi, oedd yn gallu adrodd ar ei gof, a ddim gwybod sawl penod, mae'n dweud bod yna'n 31 o benodau, ond sawl penod ar ei gof, come on midfield. Mae come on midfield yn special. Os yna chi'n gwybod beth yw come on midfield, chi'n dal i allu gweld nhw. Ond oedd yn gallu adrodd ar ei gof sawl o'r penodau special come on midfield. Achos bod e wedi mynd ati ddi o ddifri i'w dysgu nhw, achos bod e'n joio nhw cymaint. Wel, wy'n gweld gwerth hwnna, so maen nhw'n dda, ond chi'n gweld yn pwynt. O pob mynolyn o benodau come on midfield yn rhoi pleser iddo fe. Pleser. Allai weid rhywbeth nawr. Ond y cwestiwn yw, ydyn ni'n astudio pwy yw Duw a beth mae'n di wneud. Achos mae'n y berygl. Os nag yn ni'n astudio i ddeall pwy yw Duw, ni'n gallu wneud y Duw ffals. Rwy'n gael Dduw, Duw o'n gneithniad ein hunain. Ni'n gallu creu ailyn. Os nag yn ni'n astudio, os nag yn ni'n ofalus bod ni'n astudio a check o mas a darllen y gair, mae'n bosib bod ni'n eistedd fyna a bod gyda ni syniad cwbl anghywir o bwy yw Duw. A natur i gymeriad e, beth mae'n di wneud, mae'n bosib, mae'n bobl o gwmpas, ni'n gwybod, sydd di wneud e. Ac mae'n bosib gallu ni gwmpo mewn i'r trobla, mae'n y berygl yma. Ni'n gallu addoli rhywbeth nad yw'n Dduw. Nad yw'n Dduw ni, mae honno o bosib. Os nag yn ni'n ofalus, o'n ni'n mynd o ddifri, yn mifri. A mae yna dylwyna a swyd o pob un ohonyn ni. I ni o ddifri, a ni'n ddifri yn astudio ni, yn ein chwilio mas, yn ein canfod ni, yn cymryd hwn o ddifri, a dyn ni o ddifri. Yn adnod deg, mae'n gwaed hyn, mae'n deall da gan bawb sy'n i fydd. Mae deall da gan bawb sy'n i fydd, mae'n gwaed. Deall da. Y cwestiwn yw, ydy'r deall da na gyda ni? Ydy'r gyda ni? A mae'n y match, yn yw, i ni'n derbyn cymaint o'r pulpit yma. Ond ydy hwnna'n dod nôl? Ydy cymaint sy'n digwydd o'r pulpit yn cyfateb i beth i ni'n gwybod yn i ddechrau mas yn hunain. Ydy e? So, sut mae'ch astudio chi? Ac fi'n cael yn herio yn hunain. Sut mae'n astudio i? Darllenes i'r wythnos diwetha, na wythnos gen i am fenyw. Mae'n gwneud PhD gyda llaw, so bod yna falle esbonio peth. Ond mae wedi cael bydd mawr, a mae wedi gwella ei phrofiad o Dduw, o Iesu. A mawredd Dduw wedi dod yn fwy amlwg, trwy ddysgu llyfr Job i gyd, ar ei chof, mewn Hebraeg. Na chi her. Dysgu llyfr Job mewn Hebraeg ar eich cof. Wel, wi ddim yn argymell hynny, ond mae yna dystiolaeth chi'n gallu darllen erthgl, fi'n credu bod i yn un o golegau fi dachen, fi'n credu, yn ei PhD, ond mae'n helpu wedyn, So na fe, falle chi'n gallu triol hwnna. Wi ddim yn argymell hynny, ond wedodd hi bod y rhythmau penodol na, yn y ffordd mae llyfr Job, sy'n o'r llyfrau i fi, mwy o heriol, mwy o anodd i fynd trwyddo fe, ond mae digwyddoedd hi. Ond mae rhywbeth posib arall. O'n i darllen hefyd am rhywun sy'n awgrymu defnyddio dull arbennig o darllen y Beibl hynny yw, o'r enw immersive reading, sef darllen trwythol. Chi'n bod chi'n trwytho eich hunain yn y gair, sef bod chi'n cymryd efallai llyfr bach, Effesiaid, Colosiaid, un o'r llyfrau bach na, llyfr yn bach Paul, Ffael Iman, un o'r rhain y bosib,
Byddwch chi'n dewis un o'r rhain, a byddwch chi'n darllen dro ar ôl tro, ar ol tro, ar ol tro. A byddwch chi'n trwytho chi wneud, jyst mewn un llyfr. A byddwch chi'n gallu gwaith wedyn, o fyna, mae expert ni ar y sesiwn, mae expert ni ar Philipiad, dwi'n gwybod. Ond byddwch chi'n trwytho un, oedd Griffith, siarad Griffith yn nos o'n o'r blaen, mae'n grymu darllen ar goedd, bod chi'n darllen, pan ych chi'n darllen y Beibl, byddwch chi'n darllen yn uchel, eich chi'n un tro ar ôl tro, fel bod chi'n trwytho chi yn y gael. Na fe, a nhw doi ddill, falle dwi'n gwybod y byddwch chi eisiau mabwysiadu, ond doi awgrym, ond beth bynnag, a dill. Ac mae'n wir yn dweud, mae'n wir, nes ym esgus gyda ni, achos chi'n mynd at iddi yma mwy o ddeunyddiau astudio i gael i ni, nag eriod o blaen. O'n i'n gwrando ar stywydoliaeth yn gwaed po mor bryn o pethau pan ddechreuodd ei blynyddoedd maith yn ôl, beth yw'r stywydoliaeth 70au, 80au. Ac pan ddechreuodd ei yn y coleg cyn lleied o llyfrau adnoddau ar gael. Oedd y banner megis dechrau a gwaith gerell megis dechrau. Erbyn hyn, erbyn semesgus yn ni, semesgus i ni gyd, i ni fynd at iddi o ddifri i astudio. Ac yn sgil hynny, bod ni'n ymyfrydu yn niw. Bod ni'n ymyfrydu yn niw. A'r cynlyniad ni mwy. Bod ni'n ymyfrydu go iawn gyda gilydd ac yn personol ac mwyn yn lleidi allan i'r oedfa. Y cwestiwn i fi ac i chi wrth bod ni'n cloi. Ydy Dyw yn werth yr ymdrech? Ydy ein Dyw ni yn werth yr ymdrech? Ydy e? Ydy Iesu yn haeddu? Haeddu bod ni'n mynd at iddi o ddifri i ddarllen y gair yma sy'n datgelu cymaint amdano fi. Datgelu i fawredd, i hyfrydwch chi, i dynerwch chi, i gymaint ysgarwch chi, i gariad rhyfeddol ni. Ydy ni? Ydy'n werth e? Ysgwrs bod e. Fel bod ni'n ymateb iddo fe, a roi y clod dylenus iddo fe. Mae Salmedd yn meddwl felly, mae'n gwaith mawr yw gweithredoedd yr argoedd fe archwilir gan pawb sy'n ymyfrydu ynddi. Ni'n archwilio, ni'n astudio. Ydyn ni? Po mor real yw ein mawl ni mewn gwirionedd. Mynem baenedd dy fendithio megis yn yr eglwys fi, atholiani fydd heb dewi, morio yn dy gariad cri, mwyn i enw. Amen. I ni'n canu i orffen. Dan gysgod croes yr Iesu, mae lle i'n wella yn rhwyf. Rhyfeddol yw'r drigaredd am galwodd fel yr wyf. Mae'r dwylodd ale'n gwrthod a chlwyfau sy'n gwahodd. Dan gysgod croes yr Iesu, mae fe wneud wrth ei fodd. Diolch Sian.
gyntaf, dyn ni'n diolch i ti yma. Dwylo na, ddyle fod wedi ein gwrthod ni. Ond bod na glwyfau nawr sy'n ein gwahodd. Ac i ni am fyw ar glwydd bob amser dan gysgod croes o'r Iesu. Ac ymateb iddo fe, a'i addoli fe, a'i foliannu fe, a'i glodfori fe. Am popeth yw e, a popeth mae di wneud. A diolch i ti amdano fe. Nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Gris a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân aros gyda ni nawr a nes iddo fe ddod eto. Amen.